Wel, dros y mis nesaf, ni'n mynd i fod yn edrych ar lyfr Jona gyda'n gilydd. Mae e'n lyfr byr yng nghrombil yr Hen Testament, dim ond ychydig dudalennau o hyd. Allwch chi ddarllen y llyfr i gyd mewn un sitting os hoffech chi. Ond mae e'n lyfr byr sydd yn trafod lot o themau pwysig. Pethau fel yn perthynas ni gyda Duw, galwad Duw ar ein bywyd ni ac yn ymateb ni i'r alwad yna. Mae e'n lyfr sy'n edrych ar ein perthynas ni efo pobl eraill, yn arbennig yn perthynas ni efo pobl sy'n falle yn wahanol i ni, a pobl fydden ni ddim yn naturiol falle yn gwneud efo nhw. Ond mae e'n lyfr hefyd ynglyn â cynllun mawr Duw, a sut mae cynllun mawr Duw yn rhoi lle i bob un ohono ni ynddo fe. Felly dyna yn fras yw y themau a'r cwestiynau byddwn ni yn ecsblorio gyda'n gilydd dros y mis nesaf. Nawr, fel dwi'n gwneud bob tro ar ddechrau cyfres, dwi'n licio'ch atgoffa chi mai nid un llyfr ydy'r Beibl, ond yn hytrach casgliad o lyfrau yn cynnwys lot o genres gwahanol. A mae rhaid i ni ddarllen pob llyfr yn y Beibl mewn ffordd sydd yn addas i'r genre neu'r math yna o lenyddiaeth. Nawr, yn y cyswllt yma, mae llyfr Jona yn lyfr bach anodd i ffitio mewn i unrhyw categori neu genre penodol. Pan o'n i'n darllen llyfr am Jona wrth baratoi, dyma rhai o'r categories o'n nhw'n awgrymu, bod e'n lyfr hanes, llyfr sy'n alegory, yn ddameg, yn ddrama drasig, yn ddrama absurd, a hyd yn oed weithiau yn darllen fel parody neu comedi tywyll. A mae rhywun yn gallu gwerthfawrogi, yn dydy, sut mae yna elfennau o pob un o'r genres neu'r dulliau llenyddol yna yn dangos i ben yn llyfr Jona. Ac felly, na i fod yn onest gyda chi, mae llyfr Jona yn llyfr sy'n anodd i roed mewn categori. A does na ddim consensws ymhlith experts na Cristnogion cyffredin pa fath yn union o lyfr ydy Jona. Ac felly, un cwestiwn sy'n rhaid i ni ofyn yn sydyn wrth basio, a dwi ddim eisiau dwelio gormod ar y cwestiwn yma, ydy'r cwestiwn, wel, ydy a nath yr hyn sy'n cael ei ddisgrifio yn llyfr Jona ddigwydd go iawn? A llyfr hanes ydy hwn, neu llyfr barddonol sy'n dysgu gwirionedd? Beth sydd yn mynd ymlaen fel hyn? Wel, na i fod yn onest gyda chi eto, mae Cristnogion a barn gwahanol ynglyn â hyn. Mae yna rai Cristnogion yn credu, mae rhaid i ni credu mai hanes llythrenol go iawn ydy hwn. Lle fydd yna rai Cristnogion yn credu mai llyfr sydd yn, mai stori sydd yma, ond sydd yn cyfleu gwirionedd pwysig ynglyn â Duw a phobl ac yn y blaen. Wel, jyst yn sydyn wrth basio, da ni yn gwybod fod Jona yn ffigwr hanesyddol. Oedd e'n ffigwr hanesyddol yn broffwyd oedd o gwmpas tua 800 cyn Crist. Ond, da ni hefyd, mae yna dystiolaeth hefyd fod llyfr Jona heb cael ei sgwennu tan tua 200 cyn Crist. Felly, fel mae llyfrau'r Hen Testament yn mynd, mae e o bosib yn lyfr eitha ifanc. Ac felly, mae yna rai pobl yn meddwl bod e yn loosely based ar ffigwr hanesyddol, ond bod elfennau o'r stori yn wedi i gwneud fyny, ond bod hwnna ddim yn tynnu ffwrdd o'r gwirionedd mae'r stori yn dysgu. Ond, mae yna un peth pwysig arall, mae Iesu Grist yn y Testament Newydd yn sôn am Jona. Mae Iesu Grist yn cyfeirio at stori Jona,
Ac wrth gwrs, da ni yn ymwybodol fod y busnes o fod y mol y pysgodyn am 3 diwrnod cyn cael ei bori allan yn gysgod. Wrth gwrs, o fod Iesu wedi bod yn y bedd am 3 noson cyn atgyfodi. Dwi mynd i fod yn berson sy'n ystod ar y ffens bore yma. Ac felly, yn bersonol, dwi ddim yn meddwl fod y gwirionedd yn llyfr Jona yn mynnu bod ni'n darllen yn llythrennol. Ond os ydych chi eisiau darllen yn llythrennol, yna gewch chi wneud hynny. Dwi yn ystod ar y ffens. Ond, gobeithio gallwn ni gyd, pob Cristion, gytuno mai gair Duw yw hwn, a bod Duw yn llefaru gyda ni trwy'r rhan yma o'r Beibl. A mae gwirionedd gan Dduw sydd yma i ni. Os ydy e'n stori ydy digwydd go iawn, neu os mae dameg yw either way, be sy'n bwysig ydy gofyn be mae Duw yn dweud wrthyn ni trwy y stori a'r llyfr yma yn y Beibl. So gadewch i ni droi felly at y bennod gyntaf. Mae'r bennod gyntaf yn dechrau gyda'r geiriau dyma'r arglwydd yn dweud wrth. Neu fel mae'r William Morgan yn dweud, a gair yr arglwydd a ddaeth at. A mae yna lot o lyfrau a penodau yn yr Hen Testament yn dechrau fel hyn. O Jeremia i Samuel, o Elias i Eseia. Mae yna lot o rannau o'r Hen Testament yn dechrau gyda pobl yn derbyn gair gan yr arglwydd. A fel arfer, ddim bob tro, ond fel arfer, pan mae pobl yn derbyn gair gan yr arglwydd, maen nhw'n codi ac yn gwneud yn union be mae Duw yn gofyn iddyn nhw wneud. Ond mae Jona yn wahanol. Mae yna dro Annisgwyl fan hyn. Mae e'n wneud yr complete opposite i be mae Duw yn dweud wrtho fe wneud. Oedd Nineve, mae Duw yn galw Jona i fynd i Nineve, oedd Nineve yn y dwyrain, rwle mwy na thebyg o gwmpas Iraq neu Iran heddiw. Ond be mae e'n wneud yw mae e'n dal llong gymaint i'r gorllewin a bydde fe'n ymwybodol ohono fe ar y pryd. Mae e'n dal llong rwle i dde Sbaen. Union fel tasa rywun, chybod, sy'n byw yn Llundain dydwch, yn cael galwad i fynd i John y Groats, ond mae e'n dal y tren cyntaf i Penzance. Dyna'r math o fynd i'r pegon arall mae Jona yn gwneud fel hyn. A beth sy'n bwysig i ni sylweddoli fan hyn, yw fod Jona yn bod yn anifydd i alwad Duw ar ei fywyd e. A mae Anufudd-dod yn arwain lawr y llwybr anghywir mewn 2 ffordd. Mae fe'n anfon lawr y llwybr anghywir yn llythrennol wrth bod e'n mynd hollol i'r cyfeiriad anghywir. Ond mae e'n anfon lawr y llwybr anghywir yn ysbrydol hefyd o ran ei berthynas efo Duw. A dwi'n meddwl bod hwn yn gosod her ac yn gofyn cwestiwn pwysig i bob un ohono ni ar ddechrau blwyddyn fel hyn. Yw sut ydyn ni yn ymateb i alwad Duw yn bywyd ni fel hyn ar ddechrau blwyddyn? Nawr mae galwad Duw yn dod i bawb mewn ffordd wahanol yn dydy. Nid pawb sy'n cael galwad i Nineve, diolch byth. Ond mae Duw yn rhoi galwad ac yn galw arno ni i ddilyn e. A mae'r alwad yna mynd i edrych yn wahanol i bob un person. Mae yna benderfyniadau bob dydd. Mae pob un ohono ni yn wynebu mewn perthynas efo Duw a galwad Duw ar ein bywyd ni. Mae'n gallu effeithio yn penderfyniadau bob dydd ni ar ddechrau blwyddyn. Mae'n gallu effeithio
yn blaenoriaethau ni ar ddechrau blwyddyn. Mae'n gallu effeithio pa leisiau da ni'n dewis gwrando arnyn nhw ar ddechrau blwyddyn. A pa leisiau falle negyddol yn ein gorffennol ni, da ni'n penderfynu ar ddechrau blwyddyn i beidio gwrando arnyn nhw o hyn allan. Mae'n effeithio sut da ni'n buddsoddi yn amser, anhegni a 100,000 o ystyriaethau eraill ar ddechrau blwyddyn. Mae'r flwyddyn newydd yn amser o flwyddyn, dydy, lle mae e'n amser da i gymryd stoc yn dydy. A pa beth gwell i gymryd stoc ynglyn â fe na'n perthynas ni efo Duw. A lle da ni'n rhoi lle i wrando ar arweiniad a llais Duw yn ein bywyd a'n blaenoriaethau fel hyn. Achos un o'r pethau pwysig i ni gofio ynglyn â'r ffydd Gristnogol yw un o'r pethau da ni'n, nes i be bynnag bwysleisio yn ein gwasanaethau Nadolig yw fod Duw yn derbyn ni fel yda ni. A da ni'n, a wnaethon ni ganu y garol yn do, am hyn bechadur brysia fel yr wyt. Mae Duw yn derbyn ni fel yda ni. A mae hynna'n wir. Ond mae Duw yn caru ni ormod i'n gadael ni fel yda ni. Mae Duw eisiau ni fyw bywyd yn ei gyflawnder. Mae Duw eisiau ni fyw bywyd mewn tiwn gyda'i ffordd gyda'i rhythm ac yn y blaen. Ac ar ddechrau blwyddyn, mae yna gyfle i ni osod rhythm newydd i'n bywydau. Gosod tiwn newydd i'n bywydau, sydd mewn tiwn gyda ffordd Duw i ni. Mae cariad, gras a maddeiant Duw ydy'n derbyn ni fel ydyn ni, ond mae hefyd eisiau newid ni. Mae eisiau helpu ni dorri yn rhydd o batrymau afiach yn ystyr llythrennol y gair, a byw bywyd fwy iach yn unol a'i ffyrdd a'i rhythm Ond oedd yr hen Jona drian ar ddechrau y llyfr yma, oedd ddim mewn tiwn gyda dymuniad Duw i'w fywydau. Oedd ddim mewn tiwn i alwad Duw ar ei fywydau. Ac ar ryw wedd, da ni'n gallu cydymdeimlo gyda'r hen Jona, dydyn? Chybod pam fydde Jona yn dewis mynd i Nineve pan oedd na gwch ar fi'n gadael am y Costa del Sol? Chybod? Pam fydde fe mynd am tor i Irac pan oedd e'n gallu mynd ar package holiday i Sbaen o roed fel yna? Ond y gwir amdani yw bod yr dewis yna'n gwynebu pob un ohono ni, dydy? Achos rhan o fyw bywyd yn y byd toredig yma yw bod ni'n cael cynnig pethau sydd yn ymddangos yn braf ac yn felys ac yn shiny, a bod e'n haws yn y tymor byr mynd am y pethau yna yn hytrach na dewis ffordd Duw sy'n ymddangos yn tymor byr falle yn ddewis anodd i wneud, sy'n ymddangos yn y tymor byr fel llwybr fwy cul i'w gerdded. Ond, fel ni'n gweld yn hanes Jona, dyw cael y rhyddid i ddewis be chi eisiau wneud ddim wastad yn arwain i'r bywyd gorau. A ddim wastad yn arwain i fywyd yn ei gyflawnder. Achos yn aml, mae'r penderfyniadau sy'n dod yn hawdd mewn bywyd yn aml yn arwain yn y diwedd i Sion ar y gorau a tor calon a hyd yn oed dioddefaint ar ei weithaf. Ag, dwi ddim eisiau guilt tripio neb ar ddechrau blwyddyn fel hyn, ond mae'n wir yn dydy. Da ni gyd wedi wneud penderfyniadau oedd yn ymddangos on the moment y penderfyniad braf hawdd i wneud, ond i chi wedi goffa talu'r pris wedyn mewn rhyw ffordd. Mewn tor perthynas, mewn tor calon, wedi gwneud niwed i chi'n mewn rhyw ffordd. Ond mae ffordd Duw yn wahanol. Mae e'n gallu ymddangos yn scary i ddechrau, fel oedd yr alwad i Jona fynd i Nineve.
Ond rhan o lwybr ffydd ydy trystio yn Nuw a dilyn ei ffordd hyd yn oed pan mae dilyn y llwybr yna yn ymddangos yn anodd. Felly dyna oedd yr her cyntaf o'n i'n gweld yn codi o Jona 1. Yr ail beth o'n i eisiau tynnu sylw ato fe bore yma oedd y gwahanol gymeriadau yma yn yr hanes a sut maen nhw yn ymateb i gariad a gras Duw. So, i ni wedi cyfarfod Jona, a i ni nawr yn cyfarfod yr ail set o gymeriadau yn pennod 1, sef y morwyr, y dynion yma oedd yn gweithio ar y llong. Nawr, mewn llenyddiaeth gyfoes, ac yn wir trwy yr oesoedd, mae morwyr wedi cael eu portreadu gan ryw fath o stereotype penodol yn dydy. Tybod, dynion ychydig yn wyllt, dynion chydig bach yn gomon hyd yn oed, a dwi'n sori unrhyw un yma sydd wedi gweithio ar y môr, dwi'n mynd edrych ar neb. A dyna, a dyw Jona 1 ddim gwahanol. Mae'r portread da ni'n cael o'r morwyr fan hyn yn ddynion ryff yn redi. Mae nhw'n ddynion go iawn, dynion chydig bach yn, ie. Does dim rhaid i fi beintio mwy o'r darlun, chi'n deall beth sydd gyda fi. A mi oedden nhw'n baganiaid yng ngwir ystyr y gair. Yn yr hyn o'n nhw'n credu neu ddim yn credu ac hefyd fwy na thebyg yn iaith a'i ffordd o fyw. A'r pwynt dwi eisiau gwneud yw, yn Jona 1, mae gyda ni 2 set o bobl contrasting fan hyn. Mae gyda ni y morwyr oedd yn baganiaid, a wedyn mae gyda ni Jona oedd yn Hebrewr crefyddol. Ond be mae Jona 1 yn dysgu ni yw fod y byrdde'n gallu cael ei troi yn gyflym iawn. Sef fod y person crefyddol, Jona, mewn gwirionedd yn golledig yn ei hunan gyfiawnder. Mewn geiriau eraill, oedd e'n gwybod y geiriau a falle ddim yn adnabod y gair. Ond wedyn, fod y bobl pechadurus, y paganiaid, y morwyr, y bobl afradlon, o ddefnyddio gair o'r Testament Newydd, nhw mewn gwirionedd oedd yn fwy agored i gael ei newid gan ras a cariad Duw. Ac felly mae Jona 1 yn heriol iawn yn dydy. Mae'r proffwyd na dderbyn gair gan Duw mewn gwirionedd ar goll. Ond mae'r morwyr yn fwy tyner i dderbyn gras a cariad Duw. So mae'r stori mynd yn ei flaen, mae'r storm yn codi, ac ar ôl tipyn o ofid, mae'r morwyr yn troi at Jona, a maen nhw'n holi berfedd Pam fod y drychineb yma yn digwydd? Beth yw dy waith di? O ble wyt ti'n dod? O ba wlad, pa genedl? A mae Jona yn ateb nhw ac yn dweud, Hebrewr ydw i, dwi'n addoli'r arglwydd, Duw'r nefoedd. Fe ydy'r Duw sydd wedi creu y môr a'r tir. Felly mae'r morwyr gyda Jona yn adnabod mae Duw y creawdwr sydd tu ôl y storm. Hynny yw, be mae hwn yn dweud yw, mae Yahweh, Duw yr Hebreuwyr, y Duw da ni heddiw yn ei addoli, ydy'r Duw sydd tu ôl y greadigaeth gyfan. Fe yw y Duw sydd yn greawdwr. Mae e'n Dduw holl bwerus, mae e'n Dduw sydd yn creu, a mae e'n Dduw sydd yn achub. A mae'r morwyr oedd yn addoli sawl Duw ac unrhyw Dduw yn adnabod fod y Duw yma, Duw Jona, yn Dduw oedd nhw angen bod yn iawn efo fe. Nawr eto, mae hwn yn gwestiwn pwysig i bob un ohono ni ar ddechrau blwyddyn newydd. Yda ni yn iawn efo Duw? Yda ni yn iawn efo'r Duw sy'n dal y bydysawd yma gyda'i gilydd? Felly fod yna rywun yma, bore yma, wedi bod yn pendroni am hyn dros
yn Nadolig, yn poeni falle, ydych chi yn iawn efo Duw? Beth ydych perthynas chi efo Duw? Wel, un peth allwch chi wneud wrth gwrs ydy mynd ar y cwrs alffa i edrych ar y cwestiwn yma. Ond cwrs alffa neu beidio, mae hwn yn gwestiwn pwysig i ni gyd reslo gyda fe, le bynnag i chi ar eich taith ffydd a ddechrau blwyddyn. Beth yw eich perthynas chi efo Duw? Ydych chi yn iawn efo Duw? Mae Jona a'r morwyr yn ffeindio hunain yng nghanol y storm yma yn reslo efo'r cwestiwn, ydyn nhw yn iawn efo Duw? Mae'n un peth diddorol wrth basio yw, mae Jona yn gweld mai y ffaith bod ei berthynas efo Duw ddim lle dyle fe fod ydy'r broblem. Felly mae yn cynnig ei hun fel rhyw fath o aber. So mae'n dweud taflwch fi dros yr ochr. Ond yn ddiddorol, mae'r morwyr, di nhw ddim instantly, gret, na ni daflu ti dros yr ochr. Mae nhw yn cynnig rhwyfo'n galetach. So mae'n ddiddorol dydy fod y morwyr yn dangos trigaredd. Mae'r morwyr yn dangos rhywbeth o gymeriad Duw. A dyna ni'n gweld yn yr hanes yma. Ni'n gweld cyfiawnder Duw, ond hefyd trigaredd Duw. Ac ni'n gweld y ddau yn cymysgu gyda'i gilydd mewn ffordd da ni ddim cweit yn deall yn iawn. Ond yn y diwedd mae Jona yn cael ei daflu'r môr. Mae'r storm yn tawelu. A wedyn mae'r peth mwyaf rhyfedd yn digwydd yn adnod 16. Roedd hyn wedi gwneud i'r morwyr ofni'r arglwydd go iawn. A dyma nhw'n addo ar lw y bydden nhw'n offrymu a berthau iddo. So, beth sy'n digwydd fan hyn? Mae'r morwyr yn ofni Duw, a be maen nhw'n wneud wedyn ydy addoli Duw. Mewn geiriau eraill, mae'r paganiaid yma yn dod i gredu. Mae'r paganiaid yma yn dod yn iawn efo Duw. Mae'r bobl ryff anredi yma yn forwyr, yn bobl oedd a iaith fwy blodeuog na fi, siwr o fod. Yn bobl sy'n dod yn iawn efo Duw. A beth oedd wedi helpu nhw yn eu taith o ffydd, o bod nhw wedi dod wyneb yn wyneb efo grym a pŵer Duw yn y storm. Oedden nhw wedi ofni Duw, ond mae yna sawl gwahanol fath o ofn yn does. Mae gyda chi rhywun cas sy'n codi ofn ar bobl. Ond mae'r Beibl hefyd yn sôn am barchedig ofn yn does. Pan da ni mewn o rhywbeth. A dyma sy'n amlwg wedi digwydd i'r morwyr yma. Yng nghanol y storm yma. Wrth weld fod yna Dduw sy'n greawdwr tu ôl i fyd natur a tu ôl i'r storm. Maen nhw wedi dod wyneb yn wyneb a nerth a pŵer y Duw byw. Felly dwi jyst am orffen efo 3 takeaway i ni o'r pennod gyntaf Jona. Y cyntaf yw wrth i ni feddwl am y dewis a'r penderfyniad oedd gan Jona i fynd i Nineve neu mynd i Sbaen. Da ni hefyd yn wynebu pob math o benderfyniadau mewn bywyd yn dydyn. Arbennig felly ar ddechrau blwyddyn wrth i ni wneud penderfyniadau ffres. Ac un o'r camgymeriadau wnaeth Jona fel dwi yn gwneud a fel mae pob un ohono ni'n gwneud yn aml, yw meddwl fod yn annibyniaeth ni wastad yn arwain i ryddid. Dydy hwnna ddim wedi bod yn wir yn hanes Jona, a dydy ddim yn wir yn fy hanes i, a dwi'n siŵr bod chi'n gallu uniaethu. Yn aml, fydd yn annibyniaeth ni yn arwain i beth da ni'n meddwl sydd yn ryddid, ond mewn gwirionedd mae'n arwain i gaethiwed. Neu mae'n arwain i'r opposite o fyw bywyd yn ei holl gyflawnder. A da ni yn byw mewn oes yn dydyn, lle mae pawb yn chwilio am yr opsiwn hawdd, am yr opsiwn mwyaf deniadol, yn chwilio am yr life hack diweddara, y shortcut diweddara.
Ond yng nghanol byd sy'n cynnig shortcuts, yng nghanol byd sy'n cynnig life hacks i ni, beth am i ni wrando ar alwad Duw? Ildio ychydig o'n annibyniaeth falle, mwyn profi y rhyddid mae Duw eisiau rhoi i ni. So dyna'r take-away cyntaf. Yr ail un yw, mae pennod cyntaf Jona yn gosod her i ni beidio rhoi pobl mewn boxes. Fel o'n i'n dweud, bydde Jona fel proffwyd yr arglwydd wedi stereotypio fel person crefyddol, person oedd yn iawn efo Duw, ond bydde'r morwyr falle wedi cael ei stereotypio fel pobl rough and ready, paganiaid, pobl oedd ddim yn iawn gyda Duw. Ond mae Jona un wedi yn dysgu ni fod pobl crefyddol yn gallu bod yn bell iawn oddi wrth Duw. Bod pobl crefyddol yn gallu bod yn hunan gyfiawn, a dwi'n cynnwys fy hun yn y categori yna'n llawer rhy aml. Ond fod pobl sydd falle ddim yn ymddangos fel pobl crefyddol, pobl sy'n rough and ready, falle actually gyda calonnau fwy meddal i ras y cariad Duw na bydden ni yn dychmygu. A mae ddiddorol ym mhenod un bod Jona yn mynd mewn i'r môr, ond mae'r morwyr yna yn addoli Duw. So mae hwnna'n gosod her i ni a ddechrau blwyddyn ni i beidio rhoi pobl mewn boxes a gweld bod gras y cariad Duw yn gallu gweithio mewn pobl a mewn llefydd annisgwyl falle. So gadewch i ni ofyn i Dduw am lyged i weld hynna dros y flwyddyn nesaf. Wedyn y take-away olaf, bod ni'n sylwi fod y morwyr wedi dod yn addolwyr wrth iddyn nhw ddod wyneb yn wyneb gyda nerth a grym Duw. Ac yn benodol, nerth a grym Duw yn y greadigaeth. A dwi'n meddwl bod hwnna yn ddiddorol. Maen nhw wedi dod i ofni Duw. A dwi ddim mynd i ddechrau codi ofn ar bobl. Dwi ddim y teip o bregethwr sy'n codi ofn ar bobl, a dwi ddim mynd i ddechrau wneud hynny a fysyn ni ddim yn annog chi wneud chwaith. Ond, mae parchedig ofn yn rhywbeth gwahanol. Mi ddylen ni gyd cael rhyw barchedig ofn o Dduw, rhyw o pwy ydy Duw, bod e'n wahanol i ni, bod e'n fwy na ni, bod e'n holl bresennol, a bod e tu ôl y cyfan sydd yn y greadigaeth rhyfeddol yma da ni'n byw ynddo fe. Nath y morwyr yma ddod i gredu yn Duw oherwydd bod nhw wedi gweld Duw yn ei nerth, yn ei greadigaeth, yn ei storm. Felly'n her i fi a pob un ohono ni bore yma ddechrau blwyddyn yw gofyn, yda ni yn rhoi digon o ofod yn ein bywydau i ni brofi yr un Duw a profodd y morwyr? Yda ni yn rhoi digon o ofod yn ein bywyd i bresenoldeb Duw ddwy'n yn anadl ni weithiau? Ydyn ni'n rhoi digon o ofod i Dduw beri'n calon i golli curiad weithiau? Ydyn ni wedi ofni Duw yn yr ystyr o fod â parchedig ofn tuag at Duw? Neu ydyn ni'n byw bywydau rhy brysur? Ydyn ni yn meddwl ar y dasg nesaf neu'r gyfres nesaf ar y teledu neu'r peth nesaf dwi angen gwneud? Nes bod ni ddim yn cael digon o amser i arafu a rhyfeddu ar Dduw yn ei greadigaeth a profi fe o'r newydd. Achos, eleni, os ydyn ni eisiau profi mwy o Dduw, mae rhaid ni dreulio fwy amser yn ei gwmni fe. Os ydyn ni eisiau cael y newid gan Dduw eleni, mae rhaid ni ryfeddu fwy yn ei bresenoldeb e. Felly fel Jona, gwai ni ar ddechrau blwyddyn rhag dewis yr opsiwn hawdd a deniadol yn hytrach na dewis yr opsiwn sy'n ymddangos yn sgeri a dewr ar y dechrau. Ond mae e'n opsiwn wneith yn arwain ni mewn i berthynas ddyfnach a gwell yn yr hir dymor a helpu ni i brofi cariad a gras y Duw sydd tu ôl y greadigaeth yma, ond y Duw hefyd sydd yn achub.
Gawn ni blygu pen mewn gweddi cyn i ni droi at ffwrdd y cymen. Wel, o Dduw Dad, da ni jyst yn diolch i ti am y cyfle i dawelu yn dy bresenoldeb di fel hyn a ddechrau blwyddyn. Wrth i ni feddwl ynglyn â yr alwad a'r penderfyniad anoeth nath yr hen Jona. Gad i ni ddwys ystyried le yda ni ar lwybr bywyd ar ddechrau blwyddyn a dy alwad di i ni. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod ni wedi gweld yn yr hanes yma, bod ti wedi amlygu dy nerth a dy bŵer drwy dy greadigaeth yn y storm. Ac o Dduw Dad, yng nghanol yn bywydau prysur plastig ni, gad i ni hefyd gymryd amser i gamu allan falle i dawelwch y byd, i fyd natur falle, i ryfeddu eto yn mhresenoldeb ti y Duw sydd yn greawdwr. I ni'n diolch o Dduw Dad fod ti yn gweithio mewn llefydd annisgwyl. Ac o Dduw Dad, i ni'n gwahodd ti weithio mewn llefydd annisgwyl yn bywydau ni, yn yn eglwys ni, yn tref ni, eleni. Ac o Dduw Dad, i ni'n diolch fod y Duw sydd yn creu, y Duw sydd tu ôl byd natur, hefyd yn Dduw sydd yn achub. A fod y gynllun di o achub, nath achub Jona o geg y morfel ar ôl trydiau, hefyd wedi codi o'r bedd drydiau ar ôl marw dros yn beien ni ar y groes. Felly arglwydd cyn i ni droi at ffwrdd y cymun, da ni'n uno gyda'n gilydd i weddio y weddi y dysgais ti i ni sydd hefyd ar y sgrin. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn yna un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.